Y la preparación de la bróquila se está preparando con chicos para comer. Como siempre estamos aquí muy temprano. Ahora vamos a ver qué se está preparando ahí. Está poniendo el chip. A lo que está al revés, no, chaval, le podía parar. Está nerviosa Sara poniéndose el chip, no puede mucho, pero Pedro también. Y un poquito más de gente preparando, es lo que tenemos. Darle un poquito de esto todo. Bueno, vamos a ver lo que pasa, ¿eh? Nos veremos en la salida.